Saluton, bonvenon al ĉi tiu nova filmeto de mi, Babelismoj, kaj hodiaŭ mi ludas Slither.io, kaj eble vi jam konas ĉi tiun ludon, ĉar lastatempe, nuntempe ĝi estas sufiĉe fama ludo. Ĝi similas ege al Agar.io, kiu verŝajne estas eĉ pli fama ludo ankoraŭ. Certe antaŭe. Sed mi verŝajne iomete pli ŝatas ĝin pro kialoj kiuj mi klarigos poste. Do jen, mi estas ĉi tiu eta vermo. Nu, nun mi ankoraŭ estas eta, sed mi povas manĝi ĉi tiujn etajn lumojn. Kaj en la supra maldekstra parto de la ekrano oni povas diri mian poentojn aŭ mian longecon fakte. Kaj jen estas aliaj vermoj en la mapo, kiuj estas aliaj ludantoj, kaj ankoraŭ la plejparto el ili estas pli grandaj ol mi, sed ne ĉiuj, kiel vi povas vidi tie. Kaj la jes, do vi povas kreski, sed kiam vi trafas alian vermon per via kapo, per via vermkapo, vi mortos. Do tio povas esti danĝere, kaj tio ankaŭ estas la kialo, ke mi pli ŝatas ĉi tiun ludon ol la alia ludo, kiun mi menciis, agar.io, ĉar kiam oni estis ege larĝa aŭ granda en tiu ludo, oni estis ege forta, kaj malgrandaj ludantoj, malfortaj ludantoj ne povis fari multe kontraŭ vi. Kaj kontraŭe, kompreneble, se vi estis malgranda, vi ne povas fari multon. Sed en ĉi tiu ludo fakte la grandaj vermoj ne estas pli fortaj ol la malgrandaj entute, ĉar ankaŭ ili mortas tuj kiam ili ilia kapo trafas alian vermon. Kaj tio povas esti eĉ ege malgranda vermo. Do jen, tiu vermo ĵus trafis mian korpon per sia kapo, do mortis, kaj mi povis manĝi ĝin. Nu, la grandaj vermoj ja havas iomete pli forta kapablo ol la malgrandaj, kaj tio estas, ke ili povas ĉirkaŭigi, aŭ ne, ĉirkaŭi, jes, ĉirkaŭi eble la malgrandajn vermojn, tiel ke ili ne povas iri ien ajn, kaj verŝajne mortos. Sed eĉ tiam, se la pli granda vermo, do imagu, ke nun estas malgranda vermo en mia eno, eble. Se mi ne zorgas kaj faras tion, kaj la malgranda vermo movas lerte, mia kapo ankoraŭ povas trafi la korpo de la malgranda vermo, kaj mi mortus anstataŭ la malgranda. Do mi tre ŝatas tion, ĉar eĉ se vi ĵus komencas kiel etega vermo, vi jam povas fari ion kontraŭ eĉ la plej fortaj vermoj.
Do, kiel vi povas vidi, mi jam estas multe pli granda ol antaŭe. Mi nun havas pli ol 1000 poentojn kaj duono. Kaj multaj vermoj, kiujn mi ekrenkontas, estas pli malgrandaj ol mi. Sed tamen mi ne estas sekura. Jes, kaj en la suba dekstra parto de la ekrano estas eta mapo. Do ja estas rando ĉirkaŭ la mapo, do oni ne povas iri en iu en ajna direkto senfine. Sed la mapo estas sufiĉe granda kompare kun la grandezo de la vermoj. Mi credas che tiu grandega vermo provis circa i min. Do mi provis escapi gin, sed trafis alian vermon, bedaurinde. Do oni povas ludi ci tiun ludon en iomete malsimilaj manieroj. Do ekzemple oni povas simple eviti aliajn vermojn kaj nur manĝi ĉi tiujn lumetojn, kaj tio povas tiel oni povas kreski sufiĉe multe, sed eble ne tre rapide. Do eble estas pli sekura sed malpli efika maniero por kreski. Sed oni povas elekti tion. Kaj alia maniero estas ĉasi aliajn vermojn, do esti atakema kaj provi mortigi aliajn vermojn kaj manĝi ilin. Do mi provos montri tion al vi. Do se mi trovos alian vermon, kiu ne estas tro granda, mi provos mortigi ĝin. Eble mi ne iros tro proksima al tiu grandega vermo. Do, jen, se mi rapide iras an... Ho jes, mi ankoraŭ ne diris tion, sed oni povas rapidigi iomete per klaki la maldekstran butonon de la muso, komputilmuso. Sed, wow. Sed mi ne estis zorgema. Sed tio kostas iom da la poentoj de la ludanto. Do se oni faras tion kaj tiel rapide iras tiel ke ili estas ke oni estas tuj antaŭ alia vermo, kiu ne atendas tion tiel rapide, tiu vermo eble ne sufiĉe rapide povas eviti vin kaj trafas vian korpon per sia kapo kaj mortus. Do oni povas provi tion kaj tiel mortigi alian vermon. Sed povas esti danĝera, ĉar se la alia vermo havas la saman ideon, nur dependas de kiu vermo estas, nu, kiu ludanto estas pli rapida aŭ pli lerta. Kiu vermo venkos. Do, jes. Tamen mi ŝatas ludi la ludon tiel, ĉar estas pli interesa laŭ mi. Mi normale ne estas tiom atakema en aliaj ludoj, sed en ĉi tiu ludo ja de tempo al tempo. Oh jes, kaj estas ĉi tiuj movantaj iomete pli grandaj lumoj, kiuj provas eviti vin, kaj ili estas simila al la aliaj etaj
manĝaĵoj, sed iomete pli ili donas iomete pli da poentoj. Ok, nun ĉu mi provos mortigi ups pli grandan vermon? Tion povas esti interesa. Do mi provos trovi la kapon de ui, tio estas ege granda. Mi volas trovi la kapon de alia vermo kaj mortigi ĝin. Ok, tiu vermo estis tro atenta. Do mi ne sukcesis. Jen. Do mi ne vere volis fari tion, sed tamen tiu vermo mortis. Ok, nun mi estas bonŝanca. Ok, tio estis danĝere. Mi preskaŭ mortis mem. Ah, mi volis montri al vi kiel oni povas ĉirkaŭi alian vermon, sed mi estis mi faris tion malbone kaj mem mortis. Do tio almenaŭ montras la danĝerecon de esti atakema. Kaj kiel oni, almenaŭ se ili estas mallerta kiel mi, rapide morti pro tio. Do jes, tre kiel agar.io ja estas ege simpla ludo, sed ankaŭ simplaj ludoj povas esti interesaj laŭ mi. Kaj mi ja sufiĉe ŝatas ĉi tiun. Jen, mi mortis ege grandan mortigis ege grandan vermon, kiel kvankam mi mem estis ege malgrandajn vermojn, malgrandan vermon. Pardonon, malgranda vermo. Nun eble mi povas... Ne, okej, tiu vermo ne volas morti. Do mi lasas ĝin. Kompreneble mi nur mortigas vermojn kiuj... al kiu morti ne ĝenas. Oh, okej, jen. Mi povas ĉirkaŭi ĉi tiun vermon. Kaj nun principe ĝi ne plu povas eskapi, sed se mi volas mortigi ĝin, mi devas malgrandigi la cirklon kaj tiel mi devas iomete bona provo eta fermo iomete montri mian propran kapon al ĝi, kiam mi eniras mian propran cirklon, rondon. Mi ne bone memoras kiu vorto plej taŭgas tie, sed okej. Nu, alia avantaĝo de esti granda, kompreneble, estas ke oni povas pli facile kaj pli longe fari ĉi tion por rapidiĝi ol ege malgranda vermo, sed ne kostas tiom multe fari tion. Do eĉ se vi estas nur iomete granda, do se vi manĝis nur iom da manĝaĵojn, manĝaĵoj ankoraŭ, oni jam povas fari tion sufiĉe ofte. Do eĉ tio ne estas tiom tiel granda avantaĝo. Wow, tiu vermeto preskaŭ mortigis min.
Do, fine mi ancora povas diri che en la supra dextra parto de la ekrano estas ups, estas leaderboard kaj mi provis trovi tiun vorton antaŭe sed ne vere povas trovi ĝin sed estas listo la esperanta vorto mi intencas diri sed estas listo en kiu estas la ludantoj kiuj havas la plej bonan, la plej altan poen nivelon. Do la numero dek jam havas 12.000 poen, nu preskaŭ 13.000 poentojn, kaj mi nun havas 3.000, do ankoraŭ mi ne estas tiom granda. Sed oni povas kreski sufiĉe rapide fojfoje kiam ege granda vermo mortas antaŭ vi aŭ per via ago aŭ nur hazarde ne gravas nur gravas ke vi manĝas la restaĵon de ĝia korpo. Kaj mi ankoraŭ ne estas tre lerta al ĉi tiu ludo, sed mi unufoje jam estis je la kvara pozicio en tiu listo. Do mi ŝatas ĉi tiun almenaŭ. Ĉu? Okej, ne. Ankaŭ tiu ne volas morti. Danĝera afero. De tempo al tempo estas interesa ŝajni kiel vi ne atentas pri la aliaj vermoj ĉirkaŭ vi kaj tiam Ne. Lasu min. Kaj tiam iomete allogi la aliajn vermojn provi mortigi vin, sed kompreneble vi ja atentas pri ili kaj tiam povas rapide respondi kaj antaŭe anstataŭe mortigi ilin. Wow, okay. Nun mi estas sufiĉe bonŝanca. Ne, ah, okay. No, almeno mi preskaŭ atingis la punkto nivelo de 7.000 kaj duono. Eble mi ludos ankoraŭ unu ludado, ankoraŭ unu foje. Kaj poste ĉesigos la... Ne, ĉesos. Ha! Kial mi ankoraŭ ne kontrolis tion? Mi ĉiam konfuzas pri ĉu estas ĉesi aŭ ĉesigi. Sed mi verŝajne estas ĉesos. Mi ĉesos la registradon post ĉi tiu ludado. Do espereble tio ne estas tro rapide. Frue, se ĉiuokaze mi ĉesos. Nun jen ege granda vermo. Espereble ĝi ne atakos min. Tio estas simila al ankaŭ tio estas simila al agar.io, ke la multe pli grandaj ludantoj estas ege timigaj laŭ mi almenaŭ. Sed tamen se vi estas grandega, se vi mem,
tiam al mi almenaŭ la plej etaj vermoj estas eble eĉ pli timigaj. Sed oni nur devas esti atenta kaj rapida, kaj plej ofte oni tial povas travivi renkontojn, pardon. Tiu vermo provis mortigi min, kaj mi provis fari la saman, sed ni ambaŭ travivis. Mi estas en la sudo de la mapo, kaj mi kredas, ke la plej eksteraj partoj de la mapo en la plej eksteraj partoj de la mapo ne estas manĝaĵoj. Ankaŭ la mapo mem sugestas tion, ŝajnas tiel. Do tio estas iomete danĝera loko. Do mi ne volas esti en la plej ekstera parto de la mapo, kvankam verŝajne ankaŭ estas malpli da aliaj vermoj tie. Nu, eble tio ne fakte ne estas avantaĝo. Verŝajne dependas de la ludmaniero. De la ludmaniero de la ludanto, ĉu oni volas havi multe da... Ah, mi volas tion, jes. Multe da aliaj ludantoj, ne? Okay, mi atendis tion, sed tamen ne faris alian aferon por travivi. Nu, jen, tio estas slither.io. Mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun filmeton. Kaj dankon pro via spektado.